Jangan kabur, jangan kabur. Lepasin. Jangan kabur. Nggak mau. Lu mau kemana lu? Udah bisa joget statue belum? Bang. Tolongin saya, Bang. Tolongin saya. Ada apa nih? Bentar. Ini nih Mas, udah dibilangin nggak boleh ngemis di komplek ini, masih aja mau ngemis. Ya Allah, kasian banget sih Bapak nyari duit sampai segitunya. Lepasin aja tuh Bapak Sapam. Kasihan, bego lu. Orang kayak gini tuh kagak usah dikasihanin. Pak, Bapak sadar dong, mikir. Bapak tuh masih sehat, tangan masih utuh, kaki masih bisa buat jalan, kepala masih bisa buat mikir tuh, otak lu ada, lupa. Jangan kayak gini, minta-minta, kasihan anak bini lu. Gue viralin dulu dah biar orang Twitter tahu nih. Kayak gini tuh jangan dibiarin. Tahu nih Pak, bawain nih Pak, gembel lu. Jangan ngalang-ngalangin gue dah, jadi pemandangan jadi jelek nih.